Mayapayabak po kay kayungan. Kambeda po din kay katamong pasariling kapagnasan kaniting misa. Pakiabeta na naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Tommy and Lily Dalma. Kapasalamatan na naman ding magmasusi king Aldodang Kiabaitan, the Father Daniel Baul, Domingo Gutierrez. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Michael Gintu, at Josefina Macabali. Para king healing ng Norma Kiambao, para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos, Father Ray de la Cruz, Monet Gutierrez, Rosel Montemayor, Amalia Sumang, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bella Trinidad, at Bianca Marie Santiago. Para king kalananggang kapainawan, ning kaladwa dari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Roberto, Carmelita, Jesus, Eda, Cecilia, Magda, Pio, Kashay det anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Iyabetaya naman po ang 8th birthday ng Maria Alea Manese. Ilagyo ng impaan po ng anak po ng Banal Espiritu. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. May payabak kay kayungan po. Pesta na po ng Santa Maria Magdalena. Nya kanita bebet ang matampangganap kaniting kapag masusyan si siyang talaparing kasalanan tamo at manyad pantawad at pakaluluking apang Ginoo. Ginoong Jesus, iking pagdala pandaring sisisi at magbayong biye. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, iking pepatawad karing kasalanan ng Magdalena. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, iking mibabayong lubos at gagawang bayong lelangan karing makisan metong keka. Ginoo pakalulu.
Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, ing anak mo, minunan ng pigkatiwala kang Maria Magdalena, ing masayang balita, ning kayang pamanyubling mebye. Kapamilatan din kayang panalangin at halimbawa, apasag misana kang King Ikristo, ing mabiyeming ginu, at misa na yaldo, akit niya king ligaya. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yeso Kristo, ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasang ibot, king dalit ding sablang dalit. King kakong kama neng bengi, kakapkapan ke ing palsintaning puso ko. Panintunan ke, dapot alayo, eke akit. Mi bangon ko ulinita, at linibot ko king syudad. Karing dalan at karing plasas, penintun ke ing palsintaning puso ko. Penintun ke, dapot eke ikit. Ding gwardya atagpuanda ko, king pamagrondara king syudad, at nga kong kinutang karela. Eye ikit ing palsintaning puso ko. Eko pa man mirayo karela, inyang atuklasan ke, ing palsintaning puso ko. Amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing kaladwa ko mawuya ka o Diyos a Ginoo ko. King kaladwa ko mauyakit o Diyos. O Diyos, ika ing kakong Diyos, tunera kang pagdulapan, ing mabilog kong pangatao, mawuya ka. Ing kaladwa ko, pag nasana ka, may ngari kong melangi at may ngabdak agabon, mawo ka. King kaladwa ko mauyakit o Diyos sa Ginoo. Payintulutan mo ing akit da ka, king banal mong santuaryo. Pakit mo kako kaligayan mo't kayo payan, ing lugod mong alangkupas, mayap yang epalak karing biyeko, inya pupurian da ka. King kaladwa ko mauyakit o Diyos Ginoo. Pasalamatan da ka, kaya kabaning biyeko, at manalangin ko kaya ka, ing kaladwa ko kumabsiya, antimoneng ating piyesta, dalitanan da ka karing mga sayang kanta ning kapurian. King kaladwa ko mauyakit o Diyos. Uling parati mo kong seupan, king lilong ding pakpak mo, karin masaya dalit ko, kaya ka eko bisang kawani, uling liligtas dako, ring gamat mo. King kaladwa ko mauyakit o Diyos sa Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Sabyan mo na mo kaya kami, O Maria, nano ing ikit mo king dalan? Ikit ku ing ligaya ning sinubling mebye Kristo, ikit ke ing kutkuta ng alang laman. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manatili kay kayo, At kaya kaantin mo rin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan.
King haba kamaranon ning mumunang aldoning parminggu, maranundum pa, mintaya king kutkutan ni Maria Magdalena. Ikit na king makalakoya, ing batong takap ning kutkutan. Nyamilay at mintaya kang Simon Pedro at king metong alagad apakamala ng Jesus. Nga nakarela, kinwari king kutkutan ning Ginu at emibalo ng nure binili. Makatala ka diyang manangis si Maria luwal ning kutkutan. Di no kuya kabang manangis siya at linawi kilub ning kutkutan. At inyang ikit adwang anghela makaimalan maputi. Makaluklok king pibilyanan king bangkyan ng Jesus. Ing metong king kabuntukan at ing metong king kabitisan. Kinande, babae, bakit kikyak ka? May kibat siya, kasi kinwaring ginuko at ekubalo ng nuredela. Pangasabi na niti may likidya at ikit na Jesus, makatalakadya ka rin. Dapat nabalo king ita Jesus. Kinaning Jesus, babae, bakit manangis ka? Ninong panintunan mo? Bananang Maria, yung hardinero, niya sinabi na, nung ikang kinangwa kaya, Gino, sabihan mo ka na ako ng nomedela at konan ke. Maria, nga ng Jesus kaya. Inarapan at sinabi na, Raboni, nga nawari king Hebreo, maestro. Emo ko tatangkilan nga ng Jesus kaya. Uling ego pa pepaitas papunta king ipa. Dapat punta ka rin kapatid ko. At sabihan mo karela, king paitas na akong magbalik king ipa ko at ipayo. King Diyos ko at King Diyosyo. Nyapintala na lang Maria Magdalena ding alagad at sinabi na karela, ikit king Ginu. At sinabi na karela, ing pasabi ng Jesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Isa po sa mga popular na santa ating pinagdiriwang ngayon dahil parang kontrobersyal si Maria Magdalena na ina-identify natin siya bilang isang prostitute, no? Naging tradisyonal sa simbahan ang tingin sa kanya ay isang babaeng mababa ang lipad na kaya yung mga nagtatrabaho sa mga bars and brothels ay tinatawag na mga Magdalena. Mayroon pang kanta yan si Freddy Aguilar. Magdalena, ikaw ay sawing palad. No, kaya, ano kaya ang reaksyon ni Maria Magdalena sa ganitong image na nilikha natin, no, ng simbahan? No. Gayang hindi naman pagtitignan mo po yung banal na kasulatan, yung mga verses na sinababanggit. Wala namang binabanggit na si isang prostitute. Ang nakalagay lang 7 demonyo ang pinalayas ng Panginoon sa kanya. At mayroon ding isang babae na hindi binagyan ng pangalan na hinugasan ang paa ng Panginoon sa pagitan ng kanyang luha at pinunasan ito sa pagitan ng kanyang buhok. No? So kahit po din yun, wala namang pangalan yung babae. So medyo controversial at hindi ring malinaw kung yun nga ay si Maria Magdalena. Ang maliwanag ay yun nga, pinagaling siya ng Panginoon. Kung ano yung ibig sabihin ng 7 demonyo, sa mga Hudyo po kasi, ang demonyo ay siya rin ang kuminsan sa kanilang paniniwala, ay nagpapahirap sa tao. So, pwedeng magbigay siya ng physical pain or illness and psychological illness. No? Kaya pag ang isang tao ay may sakit, no, parang ito rin sinasaniban.
At yung ginawa ng Panginoon na pagpapagaling sa mga ganyan, parang pinapaalis, tinatabo yung demonyo sa kanya, sa taong may sakit. Dahil sa kanilang paniniwala, ang sakit na ito ay bunga ng demonyo, ng pagsanib ng demonyo, o ang demonyo mismo ang may kagagawan. Kaya kung anong naging sakit ni Maria Magdalena, hindi yon nakabanggit. Kaya para maging namang, ano bang tawag dito, patas sa kanya. Dapat siguro, huwag na natin siyang sabihan na siya prostitute. At ang isa pa pong maliwanag, dahil siya pinagaling ng Panginoon, kaya dinedicate niya ang kanyang buhay sa pagsunod sa Panginoon. Doon sa kay St. Luke, nabanggit doon na may grupong mga kababaihan na sumusunod sa Panginoon. At ang mga babaeng ito ay ginagamit ang kanilang kayamanan, ang kanilang pera, their wealth, to support the ministry of the Lord. Kaya hindi lang ngayon nangyayari na maraming mga babaeng susuporta sa simbahan sa pagitan na ng kayang kayamanan, kundi ito, si Maria Magdalena, baka siyang nagsimula siguro. Sabi natin siyang nagsimula dito. Kaya para suportan niya ang Panginoon, siguro siya isang mayaman na babae. Kaya kaya niyang suportahan ang gawain ng Panginoon. At sa Bible, sa New Testament, lagi po ilang beses din siyang nabanggit sa mga babae sa New Testament. Siya yatang pinakamaraming beses na nababanggit sa Bible. Lalo na nung pinako ang Panginoon. Sa lahat ng mga ebanghelista, siya po'y nakabanggit. So, ibig sabihin nito, historical na talagang nandoon si Maria Magdalena nung ang Panginoon ay nandoon nakapako sa krus. Hindi naman susulat ito ng 4 na evangelist na sila pare-pareho kung hindi ito historical o kung hindi ito talagang nangyari. Na si Maria Magdalena ay nandoon sa crucifixion. At ultimo po yung muling pagkabuhay ng Panginoon, pare-pareho din silang nandun si Maria Magdalena na siyang sa resurrection, siyang saksi. Unang saksi na si Jesus ay buhay. So ano pong pinapakita sa atin itong mga maliit-liit na kwento ni Maria Magdalena sa buhay ng Panginoon na siya very dedicated and devoted to the Lord. At para sa atin, ang ganun devotion at dedication, ibig sabihin, inialay na ang kanyang buhay sa Panginoon. Pinili niya na ang sundin niya sa buhay niya ay ang Panginoon. And I think yun po yung mensahe sa atin ni Maria Magdalena. Sa buhay natin, hindi tayo magkakamali kung ang buhay natin ialay natin, ihandog natin sa Panginoon. We will never go wrong sa pagpili sa buhay natin na sundan natin ang Panginoon sa ating buhay. At yan ang pinapaalala sa atin at isang halimbawa sa atin ni Maria Magdalena. We will never go wrong if we follow the Lord in our life. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pentemang kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng Panginoon ng banal na tao, mga dedicated at devoted na tao sa Kanya, tulad ni Maria Magdalena. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, dakayan mo kami, king pangasubi ng Mebye Kristo.
Ginong Jesus, binamong masampat gimpanan ing obra ng igpa mo. Inyanong mapagbalat kayo amasika na na tao, inaus da kang lapas tanganan, ipanalangin mi keka o Ginoo. Mapamakalulungig pa, pepakayapan mo ing sablang uring sakit, dapot ding tao, pinakura ka king metong akarumaldumal, akrus, ipanalangin mi keka o Ginoo. Mayupayang talapan at bus, agyang inyang makapako kaking krus, malyari mong alupig ding keka manalipusta, dapot pepatawaran mula, saupan mo keng mamatawad, ipanalangin mi keka o Ginoo. Sinubling mebye Ginoo, kapamila taning binyag, gewa mo keng anak ningigpa, palabungan mo ing kasalpantayanan mi, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginudakayan mo kami king pangasubi ng Nebye Kristo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipa, ding makikita sa na tao, tinggande, at king kasalukuyan, era paboring tanggapan, ing kaya kang anak, ami katawan tao, anting karelang talapan at bus. Ike sana parati miyang papasyag, anting kaya kayang ari at talapagligtas, iya ang mabibi at magari manggaman kapilan. Amen. Amen. King kakong Diyos, kakuyang yampang, alak ka, peka man yaman, bilang kakong kapurian, king pigkalog ng kaligtasan. Mapaglulus siya ing Diyos, Diyos yang makatuliran, yatapuling palagigan ang gaking kasakitan. King kakong Diyos, kapuyang yampang, alak ka, peka man yaman, bilang kakong kapurian, king pigkaloob ng kaligtasan. Bilang kakong kapurian, king pigkaloob ng kaligtasan. Manalayin kay Pakamalang kapatid, banting kaya katamang daw, matanggap yara pa ng Diyos, si Panglubos mayupaya. Oy paming, miglalang, tanggapan mo reting ayin, ayam pang mi, king kapigaganakan kang Santa Maria Magdalena, ing kayang mitmong lugod, pamanyam ba, tinggap ning kaya kang anak, aginu, manggaman king alanganga. Amen. Ing ginu manatili kay kayo, yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan na kang paratit, numang karinoy pa, Diyos king alanganga lubos mayupaya. Ing ligaya ning santo, ligaya mo mo naman, potang parangalan ming karelang merito, parangalan mi sarili mong kadam. King biyara keti king yato, dininan mo king atularan mi. King pamakisamakda, karimbanwa, ipagkalub muke kami, ing karelang pamakikaluguran. Karing panalangin na para king Santa Iglesia, pagkaluban mo keng sikanan at kambilan. Iting maulang kapulungan daring tala
patatu agaganda kesanang sumulong king tagumpe, ban makirake karela king korona ning alang kapupusan aligaya, kapamilatan ng Jesucristo ang ginumi. Ulinita kamberi sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka banaling Ginoo. Hosana kay kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo. Ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daong kusang loob, king pamailasat kamatayan. Kinmaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyening kalis, ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga minum ko kaniti. Itiin kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran laring kasalanan. Tapos nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo meteia, i Cristo sinubiang nebie, i Cristo datang ya, datang yang pasibayu. Iyang iligaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyubli ng may biyening anak mo. Daraw miya kaya kay ting tinapin ing biyating kalis ng kaligtasan. Dayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Kapag mababayang pagamwa mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban bigan na piya king lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at i Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Gana ka mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subing niya, lalo na yung talasuyo mong ipadre Jeffrey, kambe di Carmelita, Cecilia, Eda, Luz, at i Roberto. Ading alapang mayang unabi, tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king belanganga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol, ating sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, purienta kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tutu, kaguming banal espiritu, pupurienta kat parangalan, manggaman king alangangga. Amen. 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 Ngayon manalang tamin mong kapaniligan na lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, Diyo kabanwa, misambanyi lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, nibiye mo kaya kami, King Aldo ang ini. Ang poni patawad mo kaya kami, ring isala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kaya kami. Ang imo kaya paisawag king tukso, rekabos mo kami, kisablang marok.
Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi. Bad king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babbiya ko kaya kayo. E mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Naninglawen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Ing kapayapan ng ginuman tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, masyatangin po gayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, kung kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, simula po, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sinula po aking kasalanan ng yato, bigyan mo kaya kami king kapayapan. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing tikyan ng Maria Magdalena, king biyana. Noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasming amahan mo, kumayap na. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinlugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Paraging geapig kalumuke kami. Pamangan ni Aldo babyemuan. Tuknangan ni malan ni nanuwag. Kailangan mi, salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinlugod mo at lingap. Salamat, king Pakamal mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Para kang ngarini at kapatid, kamag-anak at kasiping balik. Numan kabayating buwat maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinlugod mo at lingap. Salamat, king pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po.
Manalangin tamo. Oy, paming malugod, ing sakramentong tinggap mi, katmana kaya sana king mismong tapat, alugod, pepa natili kang Maria Magdalenang tutong malapit kang Kristo, aginu manggaman king alangang ang Ginoo manatili kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu, ingi pa, amponing anak, amponing banal Espiritu, may harinig kaya katang kapag masusya na may tanang luguran tayong Diyos ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may poras. Gandang araw, marami pong salamat sa lahat. Iras na ubininyagan, impami kawanitangan, bendisyon in Diyos lawit nuwan, kekatayang babakala. Aga naman.